Papa Francisco hato'o hela mensajen ikus ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta atu tau matan ba povu timoroan sira molok nia husik hela rai doben Timor-Leste. Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista sira, kinta-feira, loron 12 fulan Setembru tinan 2024, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Papa Francisco hato'o mensajen ne'e ba Xefe Estadu molok nia hakat ain sa'e ba aviaun laran hodi kontinua viajen apostólika ba Singapura, kuarta-feira, loron 11 fulan Setembru tinan 2024, iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Líder másimu Igreja Katólika iha mundu ne'e husu ba Prezidente Repúblika atu tau matan ba povu ida-ne'e, liuliu tau matan ba ferik, katuas no joven sira. Tanba tuir Santu Padre, nia nunka hasoru povu di'ak hanesan povu Timor-Leste, hodi halo resesaun ba Amu Papa ho di'ak tebes. Liafuan ida nia hatete, horisehik, nia hatete. Ko'alia língua español ho ha'u, nia hatete. Ha'u nunka hasoru povu ida di'ak tebetebes nune'e. Resesaun ne'ebé fó ba ha'u, halo ba ha'u, di'ak tebetebes. I nia hatete ba ha'u atu tama ona de'it elevadór ba aviaun ne'e, nia hatete em español: "Cuida bien de este povo, de este pueblo maravilloso." Tau matan didi'ak ba povu di'ak ida-ne'e. Tau matan di'ak ba ferik, katuas no joven sira. Ne'e mak nia mensajen ikus. Nia mós halimar iha sentidu humor. Tanba loloos tuir protokolu, ha'u la akompaña to'o be elevadór. Nia maka dada liman, nia hatete: "Mai ho ha'u para be garante ke ha'u bá duni. Ha'u sai duni husi Timor." Nia halimar, "To make sure I leave the country. Para tener la certeza que voy a salir." Tantu nia emosionadu loos. Portantu, Papa Francisco mai vizita Timor-Leste iha loron 9, fila fali iha loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.